Helo a chroeso i fideo fydd yn helpu chi i greu amserlen adolygu defnyddiol. Nôl bob sôn creu amserlen a chynllunio un o'r pethau pwysicaf o ran llwyddo yn eich arliadau er mwyn cydbwyso eich adolygu o un pwnc i'r llall. Felly mae Study Plan yw'r app dwi'n ei ddangos i chi. Mae ar gael ar Android ac iOS yn rhad ac am ddim. Peth gyntaf welwch chi yw'r dudalen yma. Cliciwch ar Subjects. Yn y man hwn chi'n rhoi mewn eich pynciau chi sydd ag arliadau iddyn nhw. Dwi'n rhoi addgref mewn yn barod a diwrnod yr holiad. Na i hefyd wedyn rhoi mewn Sbaeneg am y tro. Na i esgus fy mod i'n astudio Sbaeneg. A wedyn mae rhaid i'r study period yna yn sawl awr fedrwch chi adolygu heb gorfod stopio neu heb am faint mor hir chi'n gallu adolygu a chanolbwyntio. Felly, na i adael am awr am y tro, chi'n gallu newid e. Dwi wedyn yn mynd i clicio fan hyn i roi dyddiad ar yr holiad mewn. Dwi'n gwybod bod un arholiad Sbaeneg ar y 15fed o Fai, lle dwi'n mynd i newid hwnna a clicio done. Os oes na ail arholiad, gallwch chi roi ar y gwaelod fan hyn, ond dwi'n esgus daw un sydd. Lle done fyna am Sbaeneg, a ewn ni yn ôl, dwi'n ni ychwanegu pwnc arall a na i roi mewn fan hyn Saesneg llun. Na i clicio ar y top, Saesneg llun i mewn yn weddol slick. A ni'n mynd i ddweud eto, dwi'n hapus i adolygu am awr felly, neu gallwch chi ychwanegu fwy o amser os ydych chi'n dymuno, a dyddiad yr arholiad yw'r 19fed o Fai. Clicau ar done eto, dyna fe, na i esgus daw un arholiad sydd. Done fyna mynd nôl â fi i'r pynciau, byddwch chi'n gallu rhoi mwy mewn wrth gwrs. Dwi wedyn yn clicio ar y saeth ar y top ar y dde fan hyn i fynd ymlaen i flaenoriaethau. Dyma ble chi'n penderfynu, ble mae flaenoriaethau mwyaf i ar hyn o bryd ac i ba ganran. Mae'r gant o addgref sydd gyntaf. Dwi'n mynd i roi hwnna yn 43%. Sbaeneg sydd wedyn, allan ar y Saesneg law fan hyn, ond mae yna fwy o waith felly i adolygu i Saesneg. So wrth bod chi'n newid mae newid popeth arall i chi, a mae lan i chi i newid hwnna yn ôl eich galw. Dwi wedyn yn mynd i symud ymlaen fan hyn. Beth sydd eisiau chi'n gwneud nawr i roi mewn blociau o adolygu. Felly dechreuai gyda na'r diwrnod fory y 7fed o Fai. A wedyn na i orffen wythnos yn hwyrach, sef, mae yna heb y frestru, 7fed o Fai fyna, a na i orffen ar 4 ar 10 o Fai, sef yr wythnos ar ôl ni, dyn. Wedyn mae'n eisiau fi roi mewn i bob diwrnod yn yr wythnos hon, sawl awr o adolygu allai wneud, felly mae'n ddydd Iau y fori fan hyn. Dwi'n dweud fori rhwng ysgol a chlybiau a popeth arall, dwi'n credu allai adolygu 4 awr. Di Gwener, dwi'n meddwl allai adolygu 4 arall. Di Sadwn, dwi'n credu allai ni adolygu mwy. Dwi'n ni roi 9 mewn, dwi'n siŵr pa mor realistig yw'r ffigurau yma gyda llaw. A wedyn, dwi'n ni fynd i ddydd Sul. Ac yn rhan, llai fynd trwyddo nhw iawn, fel ydw i'n dymuno. Rhaid chi feddwl beth arall beth chi'n ymroi ran clybiau. Mae rhaid gorffwys wrth gwrs o phopeth arall. A mae yna arliadau ydych chi hefyd yn tarfu ar rein. Felly, newidiwch nhw yn ôl beth sy'n gweithio i chi. Ond dwi'n jyst mynd i roi am fel am y tro. Not yn hapus, dwi'n clicio ar done. A beth dwi'n gallu gwneud wedyn i'w ychwanegu, allai ychwanegu'r wythnos ar ôl ni wedyn, o'r 15fed ymlaen. So allai wneud i'r 15fed o Fai i'r wythnos ar ôl ni. Eisiau hwnna fynd nôl i'r 15fed ymddeiriadau. Done ar y top, a wedyn dwi'n mynd i'r ail ar hugen, dwi'n credu. Done fyna. Dwi'n siŵr pam dwi'n mynd hoffi. Felly bod e ddim yn gadael fi achos bod yr arholiad ola ar hyn o bryd ar y 19fed. Felly dwi'n mynd i goffo gadael efo yna. Newn ni esgus rhywbeth mewn fan hyn am y tro. A ar y gwaelod. Felly chi'n gallu gweld yn syth bod y rhaglen ei hunan yn eitha clyfar. Yn anwbyddwch popeth dwi'n rhoi mewn, jyst wir yn clicio ar unrhyw beth am y tro. Dyn fyna. Dwi'n mynd i creu 2 flociau i chi, bydd yr holl wythnosau, felly wythnos 1, wythnos 2 o adolygu sydd ych chi. Wedyn dwi'n clicio ar y saeth ar y top i fynd ymlaen, a wedyn mae'n creu amserlen adolygu ar fy nghyfer. Felly mae'n dweud wrtho i reit fori, byddai'n syniad da i ti adolygu tua 1 awr o Sbaeneg a tua 2 awr o addgref, achos dyna benes i o ran rhoi canran mewn. Wedi chi'n neud chi'n clicio ar done, a mae fe'n diflannu. A dyna fe, dyna rhywbeth sy'n creu amserlen i chi yn slick heb ffws. A mae medru gadael chi hefyd i weld gwahanol bethau fan hyn ar hyd y ffordd a newid y blaenoriaethau a phopeth. Felly gobeithio bydd hwnna o ddefnydd i chi. Pob lwc.